Фермерсем туса илекен продукцие сутакан агромаркетӑн хӑйӗн ячӗ пулать. Сасӑлав тунтикун вӗҫленет. Хальлӗхе «Пехет» ятшӑн нумайӑшӗ хӑйӗн сассине парать. Тулӑхлӑх, перекет, пуянлӑх ҫакна ӑнлантарать вӑл. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫейри Центрсоюз Канашӗн председателӗпе Дмитрий Зубовпа тӗл пулсан пӗлтерчӗ. Чӑваш Енре потребкоопераципе пӗрле ӗҫсем нумай йӗркелеҫҫӗ. Иртнӗ ҫул шкулсенчи, ача сачӗсенчи апатланӑва централизациленӗ. Элӗк тата Красноармейски тӑрӑхӗсенче вырӑнти райпо ачасене вӗри апатпа сӑйлать. Паллах, таварпа вырӑнти фермерсемпе хуҫалӑхсем тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫак тӗслӗхпе малашне пур муниципалитетра та ӗҫлесшӗн. Чӑваш Ен Правительстви ял хуҫалӑхӗнче тимлекен усламҫӑсене пулӑшсах тӑрать. Хӑйсем ҫине ӗҫлекенсене самай хавхалантарать. Чӗр тавара тирпейлесе халӑх патне ҫитересси, потребкоопераци витӗмӗ кунта пысӑк. Вырӑнта туса илекен тавара сутассинче ҫӗнӗ проект та пулӑшмалла. Кӗҫех республикӑра агромаркет ӗҫлесе каймалла. Унӑн ятне халӑх сасӑлавра палӑртать. Раҫҫейри Центросоюз Канашӗн председателӗпе Дмитрий Зубовпа пӗрле тӗл пулура Раҫҫейри хоккей федерацийӗн президенчӗ Владислав Третьяк та пулчӗ. Пухӑннисем Раҫҫей Центросоюзӗпе малашне Чӑваш Ен тата та тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлесси пирки калаҫрӗҫ. Дмитрий Зубов Олег Николаева авӑн уйӑхӗнче Чулхулара иртекен потребкооперацин халӑхсен йышӗнчи форумне йыхравларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.